Siajur mula topa. Mula ni hosa dohot mula ni hamoraon. Asang giat martatam mabaringin marura jabi-jabi. Horas to dibanding itu pada puta na martua de bata. Bajolo alu-alu wa mata de bata. Mau lihat ya amang paddenami. Paddenami dinamarlas ni roka kami. Asang giat sikop. Sinene puru huruk silala na itoba. Nameme pinagmahuwa na magodang marlas ni roka. Alu-alu ako julo amang mataraja dohot inata story pada. Mau lihat ya amang paddenami. Paddenami dilas di rohanami naing mahami paherbang tangan. Asang giat aek si marhoru-horu nina satu binangan di sapuran ni Persea. Asa leleng mangolu horas sa umatua anak nami do paroben nami. Bae majolo gudang nami godak soba manotor hanami idinganan nami. Amang paddenami nunga sangat sopan nami. Asang giat deke sale-sale na deke di si Mamora. Asa gabi anak nami do paroben nami satu nama Mamora. Baik godang lihat nami amang parmusik nami. Makaliat tidak, makaliat. Sangat makaliat mahida.
Jadi sa tabi ina siyang buru nami siya nakasugutan to hita jol manot turmas jol hanami sugut masisiu benate. Allah tulang. Jadi siatur ma parhudulta at sebagai itu kotak tatehi ta marsisiu ba jolong hasugutan. Padde nami marsimu songonute martangga songon balatu martapu bulung marbona sakalan marnata suhut marnapuna sa do ugasan di sok kami jongjong akan namar donga tubuh ase tarida su bolon tarida hami dohot donga tubuh na bayan musi nami setortor nami bayan namang gudang na waek si bulbulan ni Iya, mainkan. Dia tulang. Ay masol tok dito ko na medyo ngatan. Ya kalastro nami. Kalastro nami. Terima kasih masih atas kepada Tuhan. Alani berdoa kita hepasan terlebih kita suhut bolon nasiam dari dapat tukar nami songsori nami doa tubuh nasiam kehidupan nasian desa Nawalu. Hanami son abangka doa tanak nami permen nami mal suhur nami ibagas perjabuan ni aima yanak kota doa permeta selani sarmatu manusia babang doa kakak songsori dohot anak nami doa permen nami asya dong tong dongan nami terlebihan nami kita marangi nasihat desa Nawalu baik ibagas korja dia pe korja malas dihur tong sadal kita ke depan bagas na kurang lebih per jongjong nami sonari son mungkin tokin nari pe bahak da pe na sosahati son jadi las marohani abang do akang dohot akan anak nami dohot permen nami jadi sonai mahata nami terlebih tu anak nami terlebih selamat menempuh rumah tangga yang baru semoga Tuhan memberkati amin Amin.
Jadi terima kasih mahuna siam manguda nami, nanguda nami dot adik nami. Tung macelas roha nami manguda adek dok nasi yang kinami dok nanguda nami ikaroro nasiam iparmapun yang kinamion. Sialan i mangelek nami manginduh nasiam. Aserupi somma ita siang sampai sore sampai selesai acara on manguda. Songoni macol kata nami jadi do tong ibagas tong koraja nami. Hita ganupan macalo silua do manguda do nasi daguda ganupan. Jadi songoni mah hata nami roha nami. Oke, mau lihat mah hita ganup. Jadi songoni mah saat ni las ni roha nami mau lihat mah. Parmusik nami. Sisa dah hasutan do hami do baru nami nama buat tuan di godang. Di son naing maro pamuro nami mangaliat. Nakitang do bedohon nasi dah mangaliat. Asabay ma godang nami ulini ada bataki emma ada tutu. Hop. Tulang. Hana abi dumang itu gudang nam. Ayo, nah saya dapat lihat tak puruhi tak para. Hah? Saya dapat lihat tak puruhi. Oh itu. Jadi hana abi mon. Parmusik nami. Sisa ada pangaliatan tuh hami do baru nami. Baik magotang lihat nasida. Ulini ada bataki, emma ada tutu. Baris dua kita. Dalahi. Sabaris baru. Ya.
Soni majolo tortor nami dok sopan nami hujul-jul nasiam tulang. Sonari hudiam kita melanjut. Mau lihat ngai jalohan nami sopan nasiam belas rohan nami, gok rohan di pertujuan nami. Nuaing peromah nami lau masu-masu boru. Asa anggiat dakani hari-haran datang gopi dari taitun. Hudia pe boru nami doho bere nami. Si toka mapanahin daitan saya dao mapar saulian. Parmusin nami. Tapi tulang, mengingat waktu kita wahat dan pala beroban nasiam. Nang udah sumai tulang, saat-saat naik masih bahin. Gak naik di sialo alat tulang. Songoni Nang ma. udah semua pasu-pasu nasiami. Merepas kita sa nopas ate si Pio todong ta. Iya. Parmusin nami. Pai may pasahatan nami, tortor nami. Merepas mga nami, idinganan nami. Mangarade mana si am tulang nami. Si Majorang, Lingga, dohot nasa na margoar hula-hula. Nuksae tua di horjana ibu ni kasugutan do boru. Mangarade mana siam? Baik permusin nami. Pete mangarade tulang nami. Mangarade mana siam tulang nami. Mangarade tulang nami. Si Majorang, Lingga, dohot nasa na margoar hula-hula. Horas. Ya, benar Horas. siapa saat nih. Baik namang, tinahuay ngol dinay baik ko panuhatan. Baik masih tio-tioi, los padongo makuha sahatan. Jadi nasiap baru nami, adong lala nasiap bilabung nami nalaw. Ya, tolu hali. Maju selangkah. Ya, satu kali. Naik.
pabenami. Bay mamang godang sobay. Songonima tulang nasa sobanami, tulang nami ya sesaat. Isima godang sobanami, las isima hasagatan na. Baik parmusi nami. Dia barisan di boru inak ini. Mangarade ma tulang nami leapangan. Mangarade ma tulang nami leapangan. Siapa itu? Mangarade mana siap? Hula-hula nami. Mundur. Mundur. Ya, maju. Mangarade ma hula-hula nami. Siapa itu? Mundur. Maju. Horas. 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 Jadi horas. Betul Masih masa amun tanay. nami mana? Naeng mahami manomu-nomu. Hula-hula nami. Huinganan na pinarade nami pangataran di bidang. Ataran ni anak pangataran di boru. Bae magodang panomu-nomu ni. Ya, pautuk, pautuk. Ya. Maju selangkah, baru pautuk. Maju selangkah. Ya, pautuk.
Tuh. Ya. Tugu. Ya. Atur barisan. Selekan musik. Ganti.
asa ang giat sahat soba nami tuak kahula-hula nami. Asay pasu-pasu na sida hami yan non. Ba majolo kontak sobay asa ko sobay hami hula-hula nami on. Holan na ijolo be ibain. Soba na bolong ma, soba namin maradopon, hula-hula nami. Pasu-pasu na bolong ma, pasu-pasu na sida maradopon ka nami. Pahit magundang na parmusin nami. Pajud pa ito ka.